Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djarason kuater di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta lainda ku bo stan na unda ku bo stan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason kuater di mart. E título ta Sombra òf Representashon? Nos ta bai lesa Kolosensenan dos dieseis te ku diesnuebe. Ki práktika hudiu kristian Pablo ta enfatisá aki? P'esei, no laga ningun hende aktua komo boso hues enkuanto komementu òf bebementu òf enkuanto un dia di fiesta òf luna nobo òf dia di sabat, kosnan ku ta djis sombra di loke mester bin, ma en realidat ta pertenesé na Kristu. No laga ni un hende sigui defraudá boso di boso premio dor di hiba gustu den humildat falsu i adorashon di angelnan, konfiando riba vishonnan ku el a mira, arogante sin motibu pa kousa di su mente karnal, sin tene nan e kabes, for di kual henter e kurpa, siendo sostené i tení huntu pa medio di e skarnirnan i kabuyanan, ta krese ku un kresementu ku ta di Dios. Te ku dia di awe, eruditonan no por yega na un akuerdo tokante kiko eksaktamente tabata e asuntu ku Pablo tabata referí na dje. Loke nos por ta sigur di dje ta ku e propio epistola di Pablo ta porshonan bastante informashon di loke ta pase di tabata influensianan divorsio hudiu-kristian den e iglesia predominante gentil aki. Kolosensenan dos diestres. Ke men, e kreyentenan hudiu tabata imponé kosnan ku no tabata nesesario pa e miembronan sigui. Ta opvio ku Kolosensenan dos dieseis ta e nomber di un kantidat di práktika hudiu regular ku aparentemente a kontinuá bou di algun hudiu ku a kombertí na kristianismo. Pero, inkluso e elementonan den Kolosensenan dos diesocho ta pas den e mes un konteksto. Hesus a kritiká pretenshonnan di e humildat bou di e lidernan religioso. Mateo seis un, 57 i dieseis. For di e ròlnan di e Qumran nos ta siña ku angelnan tabata okupá un lugá prominente den algun konsepshon hudiu di adorashon. Pues, e problema ku Pablo tabata konfrontá na Koloses probablemente tabata similar na esnan ku el a konfrontá otro kaminda. Komo ku hopi bes hende ta mal interpretá Kolosensenan dos dieseis, ta importante pa konsider'é mas detayadamente. Tuma nota di e puntonan aki. E uso ku Pablo ta hasi di p'esei ta señalá ku esaki ta ku konklushon saká for di loke el a bisa kaba. Anteriormente a deskartá e nesesidat di sirkunsishon literalmente pasobra ta e kambio interior di kurason ta loke ta importante, Kolosensenan dos diesun te ku diesinku. Kuminda i bibida ta referí na e ofrendanan di kuminda i bibida ku e israelitanan tabata trese na e tèmpel. E spesifikashon di Un fiesta òf un luna nobo òf dia di sabat, Kolosensenan dos dieseis, aparentemente ta aludí na Oseías dos diesun. Kaminda ta referí na e mes un sekuensia di dianan seremonial ku ta inkluí dianan di sabat seremonial. Por ehèmpel, Levítikonan bintitres, diesun, bintitres i bintikuater ta bisa, I e mester zoya e boí dilanti di señor pa boso wòrdu aseptá riba dia despues di sabat, e saserdote mester zoy'é. Atrobe, señor a papia ku Moises, bisando, Papia ku e yunan di Israel, bisando, Den e di shete luna, riba e promé dia di e luna, boso mester tene un sosiegu, un konmemorashon ku tokamentu di trompèt, un konvokashon santu. Krusial pa nos komprondementu di e versíkulo aki ta Pablo su propio interpretashon. Ku esakinan ta sombra di e kosnan ku tin ku bin, representashon di e realidat ku tin den Kristu. Kolosensenan dos i shete. E dianan seremonial aki, meskos ku e sakrifisionan, a mustra riba e obra di Kristu. Promé Korintionan sinku, shete i diesinku 23 ta bisa, P'esei, saka e zürdeeg bieu afó, pa boso por bira un mansa nobo, sin zürdeeg, manera boso ta di bèrdat, pasobra Kristu, nos Pasku, tambe a wòrdu sakrifiká, ma kada un segun su mes òrdu, Kristu e promé fruta, despues di esei esnan ku ta di Kristu na su binida. Kontrali, a instruí e Sabat di shete dia den Eden, promé ku piká i muchu mas promé ku a adoptá e sakrifisionan seremonial di e santuario. Pues, e no tabata ta un sombra pa eliminá despues di e krus, ounke aki e Sabat di shete dia no ta e kuestion. Kon bo por apliká e konseho di Pablo di no husga otro hende? Amèn, amèn, rumannan, esaki ta un djarason kuater di mart. Sombra òf representashon? M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi. O mi ta pidiu pa hasi e parti di bo bo sali efo i kompartí ku tur esnan ku ta nesesidat. Pero ku tin un kos ta stroba bo ku no por sali semper mi pidiu pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku e sheitu di tur dia i keda di chun. Pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.